Ben moi qui voulais vous demander justement, car vous avez appris des poèmes de Mallarmé par cœur, puisque ce que vous aimez, vous l'apprenez. Je ne les ai pas appris. Non. Vous l'avez appris involontairement. Oui. Alors je voulais vous demander d'en réciter un. Oui, alors je voudrais en réciter un. Alors je vous écoute si vous voulez bien. Le vierge, le vivace et le bel aujourd'hui, va-t-il nous déchirer avec un coup d'alivre? Ce lac dur, oublié, que hante sous le givre, le transparent glacier des vols qui n'ont pas fui très beau vert. Ainsi, vous admettez qu'il y a encore de très beaux verts. Oui, on ne sait pas ce que ça veut dire, mais c'est très beau. Ainsi, d'autrefois, se souvient que c'est lui, magnifique, mais qui, sans espoir, se délivre, pour n'avoir pas chanté la région où vit autre beau vert, quand du stérile hiver a resplendi en lui. C'est très beau comme vert, mais... Ça ne vous émeut pas, comme le Charles Guérin. Et vous les dites très bien également. Ouais. C'est tout de même un hommage que vous rendez à Mallarmé que de vous souvenir de ces vers. Tout son col secoura cette blanche agonie par l'espace affligé à l'oiseau qu'il nie, mais non l'horreur du sol où son plumage est pris. Fantôme qu'à ce lieu son pur éclat signe, il s'immobilise au songe froid de mépris que vint parmi l'exil inutile le signe. Il faut donc admettre que les textes qui ne sont pas aveuglément clairs valent quelquefois la peine d'être dits et redits. Une dentelle s'abolit dans le doute que je suprême à l'entrevoir comme un blasphème qu'absence éternelle de lit. Cet unanime blanc conflit d'une guirlande avec la même, enfui contre la vitre blême, flotte plus qu'il n'ensevelit. Mais chez qui du rêve se dort, tristement dort, une mandore au grognant musicien, tel que vers quelques fenêtres, selon nul ventre que le sien, filiale on aurait pu naître.